Tangsalo sokchawi rwjakkha Bangladesh ni MP Kujendra Lal Tripura ni tongthai nok. Abo hai kheno tangsal horo Bangladesh ni kwbangma Hindu rokni nukhungo khlaijakkha chopromung. Belai tongkesebo tongo tabuk Bangladesh hani Tiprasa tei wanjwi bosongni Hindu lukurok. Haphangni sepsap tei sebok achukthaini baglaimungno twi quota reservation ni sanmungo laithanai talsa romwi Bangladesh hao chengjakmani student rokni choba. O chobao tabuksak jora thwikha 300 ni slaibo kwbang bororok. Patimungno twi paithago protester rokni yago butharjaknani tongmani Bangladesh haktorni Prime Minister Sheikh Hasina. Aboni bagwi resignation yapharmani yagulo tangsal sarigo Bangladesh yakarwi kharnani nangkha Sheikh Hasina. Sheikh Hasinani government no swbaimani yagulo phano kwchang kwchang wngnani phaisingya Bangladesh haktorni tongkhor. Tangsalo Bangladesh haktorni Prime Minister Sheikh Hasinani tongmani Gono Bhabono lutpat chalokmani yagulo tangsal horo sokchai rwjakha Bangladesh hao tongnai kwbangma Hindu rokni nok huk. Moulobadi rokni yago sokchai rwjakha Bangladesh hani kwbangma police station. Bwtharjaknani nangkha kwbangma naimwthang eba police. Tangsalo sokchai rwjakmani Bangladesh ni MP Kujendra Lal Tripura ni tongthai nok. Abo hai kheno tangsal horo Bangladesh ni kwbangma Hindu rokni nok hugo khlaijakha chopromung. Belai tongkesebo tongo tabuk Bangladesh hani Tiprasa tei wanjwi bosongni Hindu lukurok. এ রাফি। লাঠিতে নামবো আস্তে আস্তে, ওই যে। ওই কাঠ ভেঙে যদি, কাঠ যদি দাঁড়ায় যদি দুই পাশে যদি হয়ে যায়, তাহলে সমস্যা হবে না। সাধারণ পাবলিক বাঁচাইতে যাইতেছে। ওখানেও আগুন দিছে, ওরাও আগুন দিছে। কোনটা, সেন্টার থানা? হ্যাঁ, ওই যে আপনার বুড়িগঙ্গা নদীর পাশে যে থানা মধ্যে। একটা সেনাবাহিনী নেই রে ভাই, কেউ রক্ষা করবে না, আল্লাহ ছাড়া কোনো উপায় নেই। ওই আসি। আল্লাহর কাছে চলে যাবো ইনশাআল্লাহ। না, আমরা ওই থানার সামনে না বাসায় উঠছি। থানায় থাকলে তো আমরা সবাই Aboni bagwi langma mwthangnani naharmungo ha yakarwi Tripura hasteo phaikha uphla kaphla chajak Bangladesh hani bororok. Je borokni yago passport tongo Agartala Akhaura border twi khe Agartala phai sokpaikha borok. Abo hai kheno aroni kiphilwi phaikha Bangladesh hao samung khlai tongwi nai kwbangma India hani bororok. Bangladesh hani kirima singsa tongkhorno twi koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi Bangla hani phainairok tamo sakha khwnai naidi lukurok. Engineer, এই ইন্দোবঙ্গ প্রজেক্টে। তো সেখানে আমাদের রামরাইল বামনবেড়িয়া, ওইখানে আমাদের ক্যাম্প অফিস ছিল। তো আমাদের তিনটে ক্যাম্প আছে, তিনটে ক্যাম্পে সবাই আমরা এক জায়গাতেই একত্রিত ছিলাম। ক্যাম্পে কোনো রকম ঝুটঝামেলা হয়নি, কিন্তু আশেপাশের অঞ্চলে অনেক জায়গায় অনেক অপ্রীতিকর, অনেক ঝামেলা, অনেক ঝঞ্ঝাট হয়েছে। তো সেই জন্যই আবার যখন কাজও বন্ধ হয়ে গেল, সরকারই চেঞ্জ হয়ে গেল, তো আমাদের তো আর থাকারাখি, এই মুহূর্তে তো কাজ বন্ধ, সেই জন্য আমরা সবাই চেষ্টা করছি ফিরে যাওয়ার। ফিরে যদি আবার কাজ শুরু হয়, তখন আবার দেখা যাবে। বাংলাদেশের ব্রাহ্মণবাড়িয়া জায়গাতে ছিলাম। আমি অ্যাফকনস নামক একটি কোম্পানিতে জব করি। তো এখন যেহেতু পরিস্থিতি ওখানে ঠিক নেই, তাই আজকে চলে এসেছি ওখান থেকে। তো এটা কি কাজ করছে এই কোম্পানি? আমরা হচ্ছে রোডের কাজ করছি, রোড কনস্ট্রাকশনের। আপনি যেখানটায় কাজ করছেন, এখানে ইন্ডিয়ান কতজন লোক রয়েছে বা ইন্ডিয়ান ছিল? প্রচুর লোক, এখনো অনেক লোক আছে, প্রায় এখনো প্রায় 60-70 জন লোক আছে। তা আমরা আজকে এখন প্রথমে 17 জন লোক মোটামুটি এসেছি, তারপরে আরও আসছে। বাংলাদেশের ময়মনসিংহ। তো নাম কি আপনার? শিল্পী। তো এখন বাংলাদেশের পরিস্থিতি কি? গতকালকে আমরা যতদূর জানি যে ক্র্যাকডাউন হয়েছে, শেখ এখন হাসিনা স্বাভাবিক আছে, নর্মালি আছে। তো আপনি কি, মানে, কি উদ্দেশ্যে আগরতলায় এসেছেন আপনারা? আমরা চিকিৎসার জন্য আসছি। তো আপনি স্টুডেন্ট, আমি student. Indian? Indian student. তো পরিস্থিতি কেমন? পরিস্থিতি আছে এখনো, মানে, চলছে যা এখন, যা চলে যেভাবে হওয়ার। তো আপনি কোথায় পড়াশোনা করছেন? আমি কলকাতাতে পড়াশোনা করছি। কলকাতাতে। তো বাংলাদেশে কেন? না, আমি বাংলাদেশি, কিন্তু আমি কলকাতাতে পড়াশোনা করি। আমরা এই রোড প্রজেক্ট, প্রসেনজিৎ মুর্মু। আপনি তো ইন্ডিয়ান। হ্যাঁ, ইন্ডিয়ান। তো কালকে কি হয়েছিল বা আপনাদের উপর কতটুকু এফেক্ট হয়েছে? আমরা যেখানে ছিলাম, ওখানে এরকম কোনো অসুবিধা নেই। কোথায় ছিলেন আপনি? আমরা এই আখুরাতে। Yang tei khaksa phaising chaya lama twi khe border saka twi ayang nani borok India hao habai manya twi khe India Bangladesh border amchaio thepajakha kwrak naikolmung. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.